Fogata Río siempre. No, es que... Listos. ¿Qué perder? Volverse a ver. ¿Por qué perder las esperanzas y el tanto querer? No es más que un hasta luego, no es más que un breve adiós. Muy pronto y junto al fuego nos reunirá el Señor, porque nuestras manos enlazadas en torno al calor, formemos esta tarde un círculo de amor. No es más que un hasta luego, no es más que un breve adiós. Muy pronto y junto al fuego nos reunirá el Señor, porque el Señor que nos protege y nos va a bendecir. Seguro que otro día nos habrá de reunir. No es más que un hasta luego, no es más que un breve adiós. Muy pronto y junto al fuego nos reunirá el Señor. Señor, enséñame a ser generoso, a servirte como tú mereces, a dar sin medida, a trabajar sin descanso, a combatir sin temor a las heridas y a no esperar más recompensas que el saber que hago tu santa voluntad. No es más que un hasta luego, no es más que un breve adiós. Muy pronto y junto al fuego nos reunirá el Señor. ¡Fogata Río siempre! ¡Listos! Y último, el próximo jefe de campamento para el año 2017 se llama Mónica Bonilla. ¡Qué tarea! ¡Beso! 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 ¡Qué fatigue! ¡Qué fatigue! ¡Buen provecho! Palabras de la nueva jefe de campo. Pues. Solamente un segundo. El A ver, otro me olvido. un segundito me atiende. A mí me gusta hacer las cuentas claras. Nosotros cancelamos con nuestra inscripción